Hnub no kuv qhia peb los xyaum yaj na. Peb xyaum yaj mas peb yuav tsum xyaum kom zoo. Hnub no kuv qhia peb los xyaum yaj, kom nej xyaum yaj lawm nej txhua tus ces nej faj kom zoo thiab. Vim rau qhov nej yaj mas ya siab, nws yuav tsis muaj zog thiab nws yuav ya siab 100 feem pua. Yog tias nej ya tsis yuav zoo tshaj plaws no, cov phooj ywg, kuv qhia peb sawv daws yaj thiab qhia tias yog vim li cas ho yaj tau thiab peb txhua tus ua li cas peb txhua tus ho ya tau mus siab siab puag saum ib nta ntuj ib nta huab. Ua tsawg ntau los peb sib kawm yaj ua ke los kuv ya lawm na. Lom zem tshaj plaws li lawm. Ua tsaug ntau. Ib, ob. Nyob zoo cov phooj ywg, los peb xyaum yaj ua ke, lom zem tshaj plaws li. Hnub no kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tsum tug yuav tau xyaum yaj ib yam li kuv tug nyob rau ntawm no. Yog li ntawd, peb yuav xyaum yaj dua mus rau lwm qhov thiab peb yuav ya mus rau lwm qhov kom luag qhuas thiab luag pom zoo tshaj plaws. Li ntawd los peb sib koom yaj.